İşte, sayğılı vatandaşlar, biz bugün Allağa hamd etemiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber! Devamlı zikr aytamız tam bayram namazına qadar. Çünki Allahu Subhanehu ve Teala Öz Kitabında öyle emir buyurdı, Ve litukmilul-idde, siz sayını bitirgence qadar, ve litukebbirullaha, ve siz Allahnı tekbir, yükseltmek içün, lima hedâkum, çünki O sizni doğru yolnen alıp bardı, ve leallekum teşkurun, ve belki siz şükür etersiñiz. İşte bugün biz Allaha şükür etip, Onıñ sözüni yükseltemiz ve Allahu Ekber aytamız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber! Sayğılı, sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar, bu büyük, azim künde sizge üç tavsiyem olacaq, üç nasiatım olacaq. Birinci ise, birinci ise, Allahu Subhanu Taalâ Öz Kitabında ne ayta? O ayta ki, Ba'de auzubillahi mineşşeytanirracim, Ya eyyühellezine amenüttequllaha haqqa tuqatihi, Ey iman etkenler, Allaha qarşı kerçek saip, taqva, oluñız. Ve la temutunne illa ve entum muslimun, Ve bu dünyayı Tek musulman olaraq terk etiñiz. Tek musulman olaraq terk etiñiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bunı añlattı? Haqqa tuqati, kerçek taqva saibi olmaq. O demek ki, Allaha inanmaq, küfür etmek ve Allaha şükür etmek ve isyan etmemek. En yuta ve la yu'sa, en yuzkera ve la yunsa, kema varada fil hadisi anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allahnıñ ismini añmaq, hatırlatmaq, hatırlamaq ve unutmamaq. Ve soñra Allahu subhane ve teala aynı ayette ayta ki, Ve'tasimu bihablillahi cemi'a, ve sım-sıq Allahnıñ yipine sarılıñız. Ve lâ teferraku, ve iç ayırılmañız. Ve ilâhre. İşte, birinci tavsiyem, Allahta kerçek taqva saibi olmaq, Allahnıñ yipine sım-sıq sarılmaq. Allahnıñ ipi ne demek? O, Quran-ı Kerim demek, Onıñ kitabı demek. Ve iç ayırılmamaq. Bir olayıq, tir olurıq, inşallah. Ekinci tavsiyem ise, Ramazan, Allah subhane teala qavuştırdı bizi, endi şimdi ise Ramazannı kitti artıq. Ve kim ise Ramazan ayına ibadet etken olsa, Ramazan artıq kitti, amma Eger de biz Allahqa kerçek iman ettik ve Oña ibadet ettik, Allahu Haydır, Haqtır, iç ölmez, O tirdir. İşte, Allahnıñ qulları olmaq kerek, Ramazan qulları degil. Yani, nasıl biz bu ayda Quran-ı Kerim oqudıq, nasıl bu ayda zevqle ibadetlerni yaptıq, öyle de qalğan aylarda devam etmek kerekmiz. Kerçek bu Ramazan mektebiniñ mezunları olmaq kerekmiz. Bu ekinci tavsiyem. Ve üçünci tavsiyem, Allahnıñ desturından, Allahnıñ sözünden iç ayırılmamaq. Nasıl biz öz nefislerimizni, öz canlarımıznı, göñüllerimizni bağladıq bu kitapqa, bu ayda öyle de devam etmek. Ve nasıl olmasın ki, Allahu subhanu taalâ öz kitabında, öz kitabıñ aqqında ayta ki, Yani Quran Kerim aqqında ayta ki, Ba'de auzubillahi mineşşeytanirracim, İnne hazel Qur'ane. Yehdi lilleti hiye aqvam, muaqqaq ki, bu Quran doğru, eñ doğru yolnen alıp bara. Tek doğru degil, eñ doğru bütün meselelerde, bütün meselelerde. Ve başqa ayetlerde Allahu subhanahu ve teala ayta ki, Allahu nezzele ahsenel hadis. Allahu subhanahu ve teala eñ güzel kelâm indirdi, yani Quran, Quran-ı Kerimni indirdi. Onı oqurken iman etkenlerniñ bedenleri titreydir ve soñra göñülleri, yürekleri Allahnıñ zikrine yumuşap-yumuşap yumuşaylar. İşte bu şuurlarnı unutmamaq kerek ve devam etmek kerek. Ve soñ noqta olaraq, Allahtan ümütimizni iç kesmemek kerekmiz. Bu güzel künde Allah'ın aqqında yahşı tüşünmek kerekmiz. Ne qadar da ağır bugün olsa Qırımda, Vatanımızda, amma mücadelemiz, küreşimiz devam ete. Öz nefislerinden başlap, şer, zulüm, rus işğalcilerden bitirip devam ete. Ve ğalebe qazanmaqdan evel bizge iç raatlıq yoq. Sabit olmaq kerekmiz. Köremiz ki, bugün işğalciler artıq çaresizlikten, men böyle tüşünem, boysunmağan aqaylardan vazgeçip, qadınlarnıñ peşine tüştüler. Acizlıqtan. Çünki nasıldan qorqutmağa vesile tapıp olamıylar, vasıta tapıp olamıylar. Böyle qorqutmaq isteyler. Amma qırımtatar milleti iç boysunmadı. Elbette ki, içimizde hain bardır, elbette ki, içimizde satqınlar da bardır. Bu bütün milletlerde öyledir. Amma genel olaraq qırımlılar, qırımtatar milleti iç boysunmadı ve boysunmaycaq. İnşallah. Ve lâ tehinu ve lâ tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minun. İç zavqa tüşmeñiz. İç huzunge, ğamğa, ğamğa tüşmeñiz. Ve entumul a'levn. Siz yükseklerde olacaqsıñız. İn kuntum mu'minin, eger siz kerçek iman saibi olacaqsıñız. Eger biz bu bütün men aytqan tavsiyelerge uysaq, eger biz Allahnıñ yipine sımsım sarılsaq, kim bizge qarşı çıqsa, bütün dünya çıqsın qarşımızğa, amma biz quvet saibi olacaqmız. İnanıñız ki, atta silâhımız da olmasa, Atta gücümiz de olmasa, buna tarih şaattır. Tarih şaattır buna. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne badirelerden keçti, nasıl zorluqtan keçti. Elbette ki, belki siz aytarsıñız, bu tarih, tarih eski tarih, tamam, zemaneviy tarihini alıñız, Marokkonı alıñız, böyle bir zelönıy marş aqqında oquñız, nasıl bir 1975 senesinde nasıl Marokko halqı 350 biñ, raqam meraqlı, toplanıp, bayraqlarnı köterip, Quran-ı Kerimlerni köterip kirdiler topraqlarğa, iç kimse bir şey yapıp olamadı. Yeter ki, biz kerçek iman saibi olayıq, yeter ki, biz inanayıq. Сейчас же я бы хотел дать слово нашему лидеру, лидеру крымскотатарского народа Mustafağa. Buyurıñız, söz sizge bermege isteyim. Bu ay içerisinde tutqan orazalarımızı, qılan dualarımızı Yüce Allah qabul eylesin. Ve hepimiz içün bu muqaddes bayram hayırlı ve mübarek olsun. Hep bizim bu artıq aslında bizim Vatandan uzaqta beşinci Ramazan bayramımız. Ve orada Vatanda yaşayan insanlarımız beşinci yıldır. işğalcilerin basqı altında geçirmektedirler. Ve elbette biz oların ve bizim de dualarımız esas olaraq tezce bizim Vatanımız rus işğalcilerinden qurtarılması, yüzlerce insanı hapske bıraqılan insanlarımızın serbest bıraqılması ve niayet orada Milliy Muhtar Cumhuriyetimizniñ qurulması içün oldı. Amma elbette er şey yalnız dua etmeknen olmay. Yüce Allah buyurdığı kibi, Qulum, sen ğayret et, niyetleriñ ve dualarıñ gerçekleşmesi içün ğayret sarf et, o zaman men de sana yardımcı olurım, demişti. Evet, elimizde buraya gelecek çoq şey değil. Amma işğalcilere qarşı burada bile keçirildigimiz mitingler, toplantılar, hapislerge bıraqılan evlât, çaresiz, ekmeksiz qalan evlâtlarğa maddiy yardım toplamaq da bu büyük savaptır ve bu yolda doğru areketlerdir. Elbet, zaman keçecek, ne zaman da olsa, bizim toprağımız davetsiz kelen insanlardan, pisliklerden temizlenecektir. Ve biz mutlaqa Vatanımıza qaytıp kelecekmizdir. Amma bizim evlâtlarımız, torunlarımız bizden baba, dede, bizim toprağımız işğal altında olduğu zaman, bizim milletimiz basqı altında olduğu zaman sen Vatanı qurtarmaq içün neler yaptıñ dedigi zaman, bizlere utanmayıp, qızarmayıp, men milliy borcumı, Vatan borcumı, namus borcumı yerine ketirmeye elimden keleni yaptım demege sebep olsun. Sayğılı vatandaşlarımız, daa bir kere epimiz içün Ramazan bayram hayırlı ve mübarek olsun. Sağ oluñız.